Терчӗ пур та термен ҫук. Шупашкарти сусӑр йытӑсемпе кушаксене пӑхса сиплесе тӑракан Умка фонд халӗ хӑй пулӑшу кӗтет. Мальвина Петрова каласа парать. Хуҫасӑр выльӑхӑн та чунӗ пур. Этем чӗлхине пӗлменни кӑна вӗсене хӑйсен йывӑр шӑпи ҫинчен калама чӑрмантарать. Айӑппа ҫуралнисене, ҫитӗнсен сусӑрланнисене Умка пулӑшу фончӗ нумай ҫул ӗнтӗ хӑй хӳттине йышӑнать. Тӗрӗсрех, йышӑннӑ. Унччен тӑрантарса ӑшӑ вырӑнпа тивӗҫтернӗ ыркӑмӑллӑх кӗтесне паян хӑйне йывӑр килет. Ветеринари сыватмӑшӗсен умӗнчи парӑм 300 пине яхӑн тенкӗпе танлашнӑ. На сегодняшний день Паянхи кунччен фонда пултарнӑ таран эпир пулӑшнӑ. Чирлӗ кушаксене, йытӑсене сыватма, усӑ курнӑ эмелсемшӗн коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн пирӗн те тӳлемеллех. Тӑкаксене саплаштарма йывӑр. Ҫавӑнпа та чӗрчуна тем пекех юратсан та, хӗрхенсен те малашне тӳлевсӗр ӗҫлеме пултараймастпӑр. Тара илнӗ ӑшӑ кӗтесшӗн те тӳлемелле. Волонтерсем тӑрӑшнипе пухкаланӑ, вӑл шутра хӑйсен кӗсйинчен те кӑларнӑ укҫапа ку ыйтӑва татса парас ҫук. В одной из клиник, например. Эпир темиҫе сыватмӑшпа харӑс ӗҫленӗ. Пӗринче кӑна пине яхӑн операци туса ирттернӗ. Машина айне пулса е чӳречерен ӳксе суранланнисене йывӑр операцисем тунӑ. Унсӑр пуҫне капельницӑсем лартса, имҫамласа сыватнисем мӗн чухлӗ. Пулӑшас тесе кивҫене кӗрсе кайнипе хамӑр та халӗ акӑ хупӑнасси патне ҫитрӗмӗр. Умка фондӑн интернет тетелӗнчи юлташсен шучӗ 9000 яхӑн ҫын. Ытларах вӗсен тӳпипе ку таранччен тытӑнса тӑнӑ фонда айккинче пулӑшусӑр сыхласа хӑвараймӑн. Унпа пӗрлех ача куҫӗпе тӗнчене пӑхакан чӗлхесӗр янаварсен шӑпине. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.